Kepeshi wakapamuka kisha malaria kabwele kufunga vya Kongo mumushirubaye ukolwezi ulubumbashi umweko ujibenda lukuna abantu bamwe mwimbi bajibenda bakumana makaya belana mukubyanza banyingana sex ya bantu lumene ni sex ya bantu bakashi Noaje bulundu, noaje muka, noaje bulundu, noaje muka. Bagi muntu kwenda moyo, witaji moyo mna. Dese kulubu mweka, kubenile. Dese polisi. Ni dese bulumbashi, mano achikondwechi. Ni wolu kwa, bende kuna wulu msumetu wakana. Noko mkumisanji, maumuku wako. Tukweze mujimu wa sadongo, mwibili makuselu wa Pax. Ujumwenu kuna mkwa mama ushi mwana mbeso, mwenu kuna mkwa kwa mwana umenda kasi moto. Bantu bakataki kwa mwene wakati wa zechezi. Mungu wa wachibwa, bakore kibere mwande. Noje urunaji mga ne tunu lompaka biji, mwende ndio bantu kasi moto. Jua supana kasi moto, ikana kunyima, tutaki kumbana. Wala kwa ikana kunyima. Ajua kwa tubishi, bayene. Chamiki bwalu. Pasantu, patato, pamamu, palabazani wa moyo, aleluya! Amen, amen! Pajimuka ni azani, mazui leja, pulu di mwana, kupasi di mwana, pajimuka ni azani, leja yu. Ok, banya. Pajimuka ni misambo, peleji mshido mwa mgulu, banya. Atuwe kilizi wa Menonite, kilizi wa Adventiste. Bantu bati bene ni kiwome bia, mukanu wa Zambi, mukanu wa misambo. Kaje tubene 31 tuwa na mozi wa Zambi yanzi bitu. Bantu tubamkelenge, aleluya. Jikonga, jiki mamono, ujiba batiza, jimutisha. Imana kuru kwa mwele, mwele lukongo lwa mukanu jilongeshi. Imana kuru, ujiba batiza almeko, jimutisha albonyimu. Imana buru. Ok. Yee mbigire mwana wa mulami Auguste Mulamba mwabeu. Chitishi wala banzambi chingani. Bukan. Ani munai. Mukano wa zambi mujitishi wala banzambi. Bakafu na mukano wa zambi bangani. Aye, akwana muntu uri mabante mikroba bimufiki bimbi. Baki bimpe, bakafuzi mugano wa zambi, kumaka bayisha nima mwimpi. Toski lata, tubula nikane. Biba subala, mulu wakafunda kujiyoni. Tukitubala anani basombamu. Yone chapitre wele wajibu mwana mkulu. Verset wele wajibu mchitema. Tone makumi ya biji ni muitanu. Yone wadu mulimu. Chapitre wele wajibu mwana mkulu. Verset wele wajibu mchitema. Tone makumi ya biji ni muitanu. Maleta masenda me ajambane. Mwabuji munene ujikonga Yesu walugwandi. Chikumi chitema. Mwabuji munene wakakonga Yesu wabaiki banji nebwagisha yandi. Yesu wakamkutu munene na kushukuila babuji yandi patoke matukoso nakajinyisha musunako ne mumpepero mwakajibene yuda ponso umwile shakamba kwa kumwe mkusoko ujibongele meme chini utoke bakumva mei anyi kwa malu anakababila monai aba bajibamanye malu anakamba bakambe diyeji kapanali kakobo kakati kimene nani papwitu kakamukuma kakambane wakujumuina mokujwaza biji
Yesu akamwambia nene pingi kana mambo kwa kupi ubwana pingi kana mambo kwa kupi ujuku bina finyi ana wakamutumusika hujikaya mwakwiji mnene Simona Pedro wakajimimane wotakapya bakamukobane wewe tabidi ujumu kwa baba yiji bajinasha yeye wakabila wakambane wakamushirika yapa nyuma kayani mwishi nyuma kayani mshumuruji na tushumurumeya mujindia mwakwiji msumuji wewe Kristo amen. Nyuma wanza bimuishi kwena Mungu chima wani unishema nyuma wako Netu kana kwa kumenya muka ndewa zambi
kutingaye ile kwa chini ekiro kibi netumone mei ajimukele musu Yesu Kristo wambila mwakwiji munene mechakeza kapalai kapoel kabasalai ane garde jiko muti mwakumbu bipa na mboko netumone chakeza kapalai akaichi ane garde jiko yao chini kitu batisa nechandekele netukana mwana kumenya tetu balero tukibe tubakoze kipana kikakai babantu bajibakuma bakwako ne babagengesha akuyibwalu basantu haleluya amen amen bini kana mwamba buku wala buku ukwa bini kana mwamba bibi ujuku minachi imuswe kwamba titi jezi kwa tufuatu waliofanya kazi kwa kwamba ajinana na kutoka jiji ya moyo chena muswe chena mungu seshe mtu kwa baosesha kajiji mwamba mtu kwa kwamba chindo hichi hii entegralema ujibafu na mkali wa sana pili kana mwamba kwa mtu ukwa pili kana mwamba pili ujuku minachi tabari wale amlebe bini kana mambo ya fulani wakati umwe wa mubayi kitu na biji bakati mungene musume Kristo mutamba kunana na mutandewa wezi mabwe kununa wakufujibwa mushimu cha makunyasa mbongo ne mwana mutekete mubayi kubibi me ayas Kristo kujuma kujumune bwana bali tunanuka ajituni kide mambo jumune ne wazazi wakati kwa Yesu bakumecha kijiweza chikondwati mutepelo ne musulago baba Yesu Kristo kwa msulu wetu wakeze mjumune ne pashwa buloba mujimu wakusumila yo ya bantu kupigula yo ya bantu bakajibu ai bamumanye bamwita bushe bumkelele musuji wao kaji mumana kwezi mkumweu mumpempelo emusuna goga mwakujimuna na wazambi wakati mfukwa kumanya kushumuruji wakumanya chakaji wambila kisambachi cha bele yuta musuna wakubambe kwa wajiji azanu kajimu naye tajima kujimu nane ungona ambu wakati wanataka kushunguluji wamenchi chakaji Yesu Kristo mkele msili wetu ukaelekeza mkisambeshi chakaji chini Mungu Yesu Kristo mukalunga chikuru mwipi jilumishitemu atikambate mwakujumune wakakwamba Yesu wabaikipandine buwahishe jani Yesu wakamukujumune nakushukuile bantu jijani pato matukonsu nakajinyisha musunago ni mumpempelo mwakajibene yuto konsu kumulile shakamba wali kubi shakamba wali kusoko na asha kaji bantu bamkelele takamba imeya tangila ishakele gada jiko ani kapoel kamasalai kadai kala moro kumi na manzambi tajuku mbajanda muneji kumpara kwa mwakujumune na manzambi ajita hata jipi jinene kakuma Yesu Kristo mujipi twa
Basi tukamkelele haleluya. Bwana Yesu Kristo kapatala Yesu Kristo kapalaika masalai takamuti kumajibu Bwana wakambi mwana kuti munene bwera mwanzambi bamaya ishaji nimpe akutimuna kuti mushime abantu takati mwakuje musu kupeta ushuluji buwa kamba boko yetume mwambi wabimpe kutoza mwenye hapa baba abeya bakata wabechina hapa muka ni wazambi wambida ile mwase wambida ya mwase na kulu mwenu kuna webe walikuwa na mwambile wala kushimaka hapa basi tukamkeleni haleluya mkeleni musule basi Kristo wakati yeshima bikoni wakati na abuyu baka mukuma mabuyu magana betu pena kwa bade sana baka mushene choyoyo kumwasa chikuru cha memba kwa mtu kumunu shafi wa ulu binani mwana zaidi wakakenga wakasumbakana kumuchimucha magane na kubansa kwa mkeleni tumenyeme lupu wa Yesu Kristo injisa akajetu lupu wa Yesu Kristo injisa akajetu kwa chingani mbokutu sumila ubibi bonsu mbokutu pipula ubibi bonsu bantu bangelene makena Yesu Kristo ajilupa ndugu wetu nejisumiki mwajetu kabiji bantu bangelene mkelene Yesu Kristo bakamutumila chitomu chibi kujibayi jibayi mwene kusomba kumesi ujuba menase umumwenu na kuwena chitomu bayi ba Yesu Kristo bakabakushuka kumuntu kumwe bakumwe mkelene memai basa haleluya bakafika bamutumila Yudas ujumwe mbele euna atangana chanya hapa kuna atongana jishiku eyeye wale kwa mkana ujamba se chikondo achi Yuda me babuiji ali apostol Yesu Kristo mfunyi wetu bakajiba kufanana kama mshinda kushumula to umujipikondo ni mwanangu inikangu ni mapa sababu wabalela mwanangu inikangu ufanana bikolo kama mshinda kushumula to nondo bakatobo Yuda sebishiku bakashumula kwa se keye mene mtu ni hapa wa Yesu Kristo basi tunaongelea Yesu Kristo ujute pesa kwetu bapenya nani Yesu Kristo ujute pesa bakumya nani bora mkana wa dhambi jua mase mei mabi kapa tuki mkana mwetu na asha wabonu yebu Yesu Kristo kaya msuji wetu ujute segela kwa tuetwe tulekele manu mabi basi tunaongelea haleluya bini kala mwamba kwa kubi ubwa bini kala mwamba bimpe ujuke nishe mene nimsha msawe bini kala biaye okay basi tunaongelea sote tunakunyana ni sote tunapendana ni sote tunashindana ni sote tunakunyana ni Yesu Kristo tukutengeneza kwa sisi tulekele mara kila sakitokele msingi wewe Kristo na basi tunaongelea haleluya kama anaendelea na mengi aje ivamba basiraji akupesha bushitoe kuninga mbele Kristo chi ajipanji mbula mkandewa yona meso ani akutishibwa mkano kama kujabe bibi jibe basi tunaongelea mera biji aji asukululisha jifibe ani lutatu lo kama ni kama baba sewe tuonesha bajibana betu bila ni bila makonde ne bila jibo no kuchimondo ati kutu ni waya ya kensika mupa wasu tuonesha jiboni chikondo ati jiburuka akumusiki basi ya benzo wasu yeye
la mobile toi akaba soma page aina kama la passer quand on va intervenir beaucoup bien dit passer ba pejana ni ba kenshani ne ba kushani ba ko mangeleni toro ni ba kushana kunyima toko kana na toyo chivu no chito kumba bakulu bena makonde ina mobile di bote tofila batandana bamilana me imabi kunyima kwa jonso bakalwana kunyima kwa kulwana bakakuma mama mko wa bombaji wa mkulu wakati kule mama wakatule bana kampasa babishi mko wasoka na ndio bapinjani ne batuchangani pasa tonkelene bini kala mambo kwa rubi upambe bini kala mambo kwa rubi ujikumira chini na shuma kwa wali bajidirisha ani komite usokwambila mwenye sawa ntimweza chibi hila na munji atuka yindege mitendo la nisamwe mtu mande walubi waya sina ai muswe mimi ujeze mpendane ujeze mtapana mazo na ngelele haleluya Balbukot bini kana mama balbuki ubam bini kana mama bini ujuku bila chini tanda bangere bado kuna kitu maji kwa maana biji mtu senator ati Lukebo ujua amba jijibi ya kukunyamisha kitu maji shii wambane Félix Tshisekedi musu changer mais ya chibongo ati kuchanger constitution ati kabamba ime ya yitu majishima ya kanyana ne bakupanga bakaipa ba musu de motion ba imani ke mijumu yende ya buchi ne mabe bakko bamgerene bimba twamila na manu malela twamila na me malela tulegela kupendana tulegela kukinana barba zango bi muswe kwa to tulegela na manu nabi manu nabi kukenyesha nana kukapana nabi ya roji kukumagana kukapalai kama kwa Yesu Kristo kwenye nusu wetu ndipo kwa kwetu tukuatanane watatu rama ndipo kwa kwetu tusike kaka tushikangane mujinanga muluse ne mumbo mwe tumupa shega yani mujumu yeye natusandishe kwa tunabana betubalela na tusandishe kwa projet bora baba kapunene masanga ajana aji santu mumbo mwe kajipa kwa mujinanga twende tukumanya Yesu Kristo kwenye msumu wetu buka balai na kisondoti kabla ya bandi mansha nangu